Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrolweddi Eglwys Dewi Sant ar y seithfed Sul wedi'r Drindod. Boed moliant pur i'r sanctaidd ior yn ymdrych eiraidd nef, glodlored dyfnder tir a môr ei ryfedd oniau ef. O hynod cariad doeth a thir, yn wyneb pechod dyn, daeth adar ail i oddef cur, gan ddwyn y baich ei hun. Yn Eden clwyfyd natur dyn, a dirfawr fu y boen, ond iawn a wnaed gan Dduw ei hun trwy waed y dwyfol oen. Cawn yma rog sydd uwch na gras, cawn wydd fod Duw ei hun, derbyniwn sapiau peraidd flas o hanfod truan un. Yn nhrymder hwyr nos yn yr ardd, ac yng nghyfawrol groes, fe ddysgodd dyn egwyddor hardd a gwerth angheuol oes. Boed moliant pur i'r sanctaidd ior yn entrych aeraidd nef, gloglored dyfnder tir a môr, ei ryfedd oniau ef. Addolwch yr Arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddaear, ofnwch, ger ei fron ef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw bros Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Fel hyn y gofidiodd fy nghalon, ac ym pigwyd yn fy harenau, mor ynfyd oeddwn ac heb wybod, anifail oeddwn o flaen di. Eto yr ydwyf yn wastad gyda thi, ymaflaist yn fy llaw fy iau, a'th gyngor ym harweini, ac wedi hynny ym cymeri o goniant. Pwy sydd gennyf fi yn y nefoedd ond tydi, ac ni ewyllysiais ar y ddaear neb gyda thydi. Pallodd fy nghnawd a'm calon, ond nerth fy nghalon am ran yw Duw yn dragywydd. Canys wele difethir y rhai a bellhant oddi wrthyt, torraist ymaith bob un a byteinio oddi wrthyt. Minnau neshau at Dduw sydd da i mi, yn yr Arglwydd Dduw y gosodais fy ngobaith i draethu dy holl weithredoedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r llith gyntaf o'r drydedd bennod ar ddeg o lyfr Job. Byddwch ddistaw a gadewch i mi lefaru, a doed a ddelo arnaf. Cymeraf fy nghnawd rhwng fy nannedd am heinioes yn fy nwylo, yn sicr fe'm lladd, nid oes gobaith i mi. Eto, amddiffynnaf fy muchedd o'i flaen. A hyn sy'n rhoi hyder i mi, na all neb annuwiol fynd ato. Gwrandewch yn astud ar fy ngeiriau a rhowch glust i'm tystiolaeth, dyma fi wedi trefnu fy achos, gwn y caf fy nghyfiawnhau. Pwy sydd i ddadle â mi, i wneud i mi dewi a rhoi i fyny'r ysbryd? Gwna ddau beth yn unig i mi, ac nid ymguddiaf oddi wrthyt. Symud dy law oddi arnaf fel na'm dychrynir gan dy arswyd, yna galw arnaf, ac atebaf finnau, neu gad i mi siarad a rho di ateb. Beth yw nifer fy meiau a'm pechodau? Dangos i mi fy nhrosedd a'm pechod. Pam yr wyt yn cuddio dy wyneb ac yn fy ystyried yn elyn i ti? A ddychrynid i ddeilen gryn ac ymlid soflyn sych, oherwydd dygaist bethau chwerw yn fy erbyn, a gwneud i mi etifeddu drygioni fy ieuenctid. Gosodaist fy nhraed mewn cyffion, yr wyt yn gwylio fy holl ffyrdd, a rhoist nod ar wadnau fy nhraed. Ond derfydd dyn fel costrel groen, fel dilledyn wedi ei iesu gan wyfyn. Yma terfyn y llith gyntaf. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig, canys yr hwn sydd alluog a wnaiff i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd yr a'i balch a'i calon, efe a dynnodd i lawr y cedyrn o'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd yr isel raf. Efe a lanwodd yr rhai newynog a phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r ail lith o'r llythyr at yr Hebreaid, yr ail bennod, a dechrau yn adnod 5. Oherwydd nid i angylion y darostyngodd ef y byd a ddaw, y byd yr ydym yn sôn amdano. Tystiolaethodd rhywun yn rhywle yn y geiriau hyn. Beth yw dyn i ti ei gofio, a mab dyn i ti ofalu amdano? Gwnaethost ef am ryw ychydig yn is na'r angylion. Coronaist ef ag ogoniant ac anrhydedd. Darostyngaist bob peth dan ei draed ef. Wrth ddarostwng pob peth iddo, ni adawodd ddim heb ei ddarostwng iddo. Ond yn awr, nid ydym hyd yma yn gweld bob peth wedi ei ddarostwng iddo. Eithr yr ydym yn gweld Iesu, yr un a wnaed am ryw ychydig yn is na'r angylion, wedi ei goroni ag ogoniant ac anrhydedd, oherwydd iddo ddioddef marwolaeth, er mwyn iddo, trwy ras Duw, brofi marwolaeth dros bob dyn. Oherwydd yr oedd yn gweddi i Dduw, yr hwn y mae popeth yn bod er ei fwyn, a phopeth yn bod drwyddo, wrth ddwyn meibion lawer i ogoniant, wneud tywysog ei hiachawdwriaeth yn berffaith trwy ddioddefiadau. Canys yr hwn sydd yn sancteiddio, a'r rhai sy'n cael eu sancteiddio, o'r un cyff y maent oll. Dyna pam nad oes arno gywilydd eu galw hwy'n frodyr iddo'i hun. Y mae'n dweud, Fe gyhoeddaf fy enw i'm brodyr, a chanu mawl i ti yng nghanol y gynulleidfa. Ac eto, ynddo ef y byddaf fi'n ymddiried. Ac eto fyth, wele fi a'r plant a roes Duw i mi. Dyma derfyn yr ail lith. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatâ i ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rho i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanha'n calonnau, ac adnewydda ysbryd uniawn o'n mewn. O Dduw, na allwn heb o ti ryngu bodd i ti, o'th drugaredd caniatâ fod i'th lân ysbryd ym mhob peth gyfarwyddo a lliwio ein calonnau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch ac olygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ar y noson braf hon, gadewch i ni troi at Dduw, gan offrymu iddo ddyheuadau ein calonnau a'n gweddïau daer. Dduw, mae ysblander yr haf o'n cwmpas, diolchwn i ti am lawnder bywyd. Mae goleuni a chynhesrwydd yr haf yn ein llonni, diolchwn i ti am lawnder bywyd. Mae'r caeau a'r gweirgloddiau yn fwrlwm o fywyd, diolchwn i ti am lawnder bywyd. Rho egni'r haf yn ein bywyd ni, diolchwn i ti am lawnder bywyd. Felly heno gweddïwn dros yr eglwys fyd-eang a thros yr eglwys leol. Diolchwn am yr amrywiaeth gyfoethog sydd yn perthyn i'w thrafodiadau a'i mynegiadau. Diolchwn am ei gwaith parhaus a'i thystiolaeth i gariad digyfnewid Duw yng Nghrist Iesu i'r byd. Rasol Dad, ni erfyniwn arnat yn ostyngedig dros dy eglwys lân Gatholig. Llanw hi â phob gwirionedd, yn ei holl wirionedd lanw hi â phob tangnefedd. Lle mae'n llygredig, glanha hi. Lle mae mewn camwedd, cyfarwydda hi. Lle mae'n ofergoelus, cywira hi. Lle mae unrhyw beth o'i le, diwygia hi. Lle y mae mewn eisiau, cyflawna hi. Lle y gwahanwyd hi a'i rhannu, cyfannau rhwygiadau o Sanct Israel, er mwyn Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Amen. Wrth i ni feddwl am ein byd heno, cofiwn yn arbennig bawb a effeithiwyd gan y llifogydd enbyd yn Wlad Belg a rhannau o'r Almaen, dros bawb sydd wedi colli cartrefi, bywoliaethau ac anwyliaid. Gweddïwn dros y gwasanaethau brys a thros bawb sy'n dechrau ar y gwaith o lanhau, cyfri'r gost a dechrau ar y gwaith o ail adeiladu. Dduw Tad y Cenhedloedd, sydd wrth law i wrando ein cri dros eraill. Cyflwynwn ger dy fron pawb sydd wedi cael ei effeithio gan drychinebau naturiol, llifogydd, sychder a newid, daeargrynfeydd a thywydd eithafol. Yn wyneb grymoedd mor fawr sydd y tu hwnt i'n rheolaeth, teimlwn mor ddiymadferth. Bydd gyda phawb sy'n byw trwy'r profiadau dyrys hyn, a boed iddynt wybod dy fod ti yn eu cynnal ac yn eu cadw, a thrwy gyfryngau dynol a charedigrwydd eraill, yr wyt yn estyn dy law i'w cynnal, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i wyliau'r haf nesau, gweddïwn y bydd i bawb cael y cyfle i ymlacio a gorffwyso. Gweddïwn yn arbennig dros deuluoedd, y caiff rhieni a phlant amser gyda'i gilydd i ymlacio a mwynhau cwmni ei gilydd. O Dduw ein Tad ni oll, a'n gelwais di fod yn un teulu yno ti, erfyniwn arnat fendithio cartrefi ein gwlad, amddiffyn hwy rhag pob drwg, sancteiddia hwy a'th bresenoldeb, a gwna hwy'n gysegrleoedd purdeb a thangnefedd. Bendithia bawb sydd yn annwyl gennym, pa le bynnag y bônt, a chadw hwy'n ddiogel yng nghysgod dy gariad, Trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddiwn y byddwn yn defnyddio ein hamser, yn ein gwaith a'n hamdden yn ddoeth ac yn adeiladol. Ein Tad nefol, a'n dysgaist yn dy fab Iesu Grist fod ein holl eiddo wedi ymddiried i ni gen i ti. Dysg ni i fod yn stiwardiaid ffyddlon o'n hamser, o'n talentau ac o'n harian, gan gysegru'n llawen i'th wasanaeth bopeth a rhoddaist i ni, a dyroi ni ras o Arglwydd, i'n rhoi ein hunain i ti fel rhai a brynwyd yn ddrud gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. A gweddiwn yn olaf dros bawb y noson hon, sydd yn byw yng nghysgod galar. O Arglwydd, cynnal y rhai y daeth profedigaeth i'w rhan. Boed hynny'n annisgwyl neu wedi hir baratoi. Gysurwr yr weddw a chyfaill yr amddifad, sych ddagrau dy blant, gwasgar eu hofnau, cynnal eu hysbryd drylliedig, a rhoi iddynt ffydd diollwng yn dy ragluniaeth fawr, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Oleuni tragwyddol, llewyrchau'n calonnau, ddaioni tragwyddol, gwared ni rhag drwg, nerth tragwyddol, cynnal ni, ddoethineb tragwyddol, gwasgara dywyllwch ein hanwybodaeth, dosteri tragwyddol, trugarha wrthym, fel y ceisiom dy wyneb, a'n holl galon ac a'n holl feddwl ac a'n holl enaid ac a'n holl nerth, yn dwyn gan dy drugaredd i dderfyn, i'th wyddfod sanctaidd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen. O cymorth ni, ein Harglwydd Dduw, a nofa ni bob awr, bydd di o hyd yn gymorth gwiw ein gyrfa ar y llawr. O cymorth ni o don i don, a'n hysbryd yn ei glwy, pan oer o'r calon dan y fron, o cymorth ni yn fwy. O cymorth ni trwy weddi ffydd i gredu yn ddilif, po fwyaf ef y gwas, mwy fydd yn ei o iddo byth. O cymorth ni ein Iesu mwyn, does gymorth ond tydi. O cymorth ni fyw, a'n dwyn i'r nef, ein cartref ni. Pallodd fy nghnawd am calon, ond nerth fy nghalon ymrhan i'w Duw yn dragywydd. Y chweched adnod ar hugain o'r drydydd salm ar ddeg ar drigain. Un o'r pethau dwi'n gwerthfawrogi'n fawr yn ein traddodiad Anglicanaidd yw'r ffordd yr ydym yn defnyddio'r salmau yn ein haddoliad o Sul i Sul. Mae'r salmau yn cael lle anrhydeddus yn ein gwasanaethau. Nid oes yr un gwasanaeth eglwysig heb ei salm, A heb salm, y mae gwasanaeth yn gallu teimlo'n anghyflawn. Ond wedi dweud hynny, faint o sylw ydyn ni'n talu iddynt wrth i ni eu hadrodd neu eu darllen? Yn wir, fe ddaw ambell adnod a chydio ynom, adnod sy'n taro tant a'n profiadau ni ein hunain, neu sydd, ar yr eiliad honno, yn llwyddo i fynegi teimlad dyn ni wedi methu â deg a'i fynegi yn ein geiriau ein hunain. Mae'n wir i ddweud bod Llyfr y Salmau yn drysorfa, ond fel unrhyw drysorfa, mae angen treulio digon o amser yn chwilota trwyddo i ddod o hyd i'r trysor sy'n ddefnyddiol i ni. Pan oedd Dietrich Bonhoeffer yn paratoi ymgeiswyr i'r weinidogaeth mewn coleg diwinyddol, arferai eu siarsio gan ofyn iddyn nhw ddewis un adnod, dim ond un adnod, o Lyfr y Salmau, a threulio'r wythnos gyfan yn myfyrio ar yr adnod honno. Yn gyntaf, bydde disgwyl iddynt ddysgu'r adnod ar eu cof, ac yna, fel yr oedd yr wythnos yn mynd rhagddi, i ddwyn yr adnod yn ymal yn ôl i'r cof. Ar adegau, bydde'r adnod, ad, bydde'r adnod yn taflu goleuni ar brofiadau'r disgyblion. Ar adegau eraill, byddai profiad y disgyblion yn taflu goleuni newydd ar ystyr yr adnod. Y naill yn taflu goleuni ar y llall, gair Duw a phrofiad dynol yn gorgyffwrdd, yn cydblethu, yn cydgerdded yng ngoleuni ei gilydd, a gair Duw, felly, yn dod yn rhan o fyw beunyddiol. Efallai byddai'n arfer da a defnyddiol i ni, petai i ni ddewis un adnod o Lyfr y Salmau, a'i dysgu ar ein cof, a gadael i'r adnod honno fod yn gydymaith â ni am wythnos gyfan. Yno yn y teithio gyda ni, yn yr is-ymwybod, yn taflu goleuni ar ein profiadau, a'n profiadau ninnau yn datgelu ystyr yr adnod i'n bywydau ni. O blith holl lyfrau'r Beibl, pam ddewis adnod o Lyfr y Salmau yn fwy nag unrhyw lyfr arall yn y Beibl? Mae Llyfr y Salmau yn llyfr weddol unigryw, oherwydd yn y Salmau cawn gasgliad o gerddi sydd yn ei gyfanrwydd yn cynrychioli ystod eang y profiad dynol yn ei berthynas â Duw. Yn y Salmau cawn fynegiant clir o ffydd ddiamau y salmydd, y llawenydd, y hyder, y gwefer, y gwefer o ymddiried yn Nuw. Ond cawn hefyd yn y Salmau fynegiant clir o niwl a gwewyr amheuaeth y salmydd, y brofedigaeth, yr amddifadrwydd, y gwacter, y golled, y dig, pan fod Duw yn deimlo'n bell oddi wrthym neu'n absennol yn gyfan gwbl, a ffydd y salmydd wedi troi'n deilchion. Dyna sy'n gwneud y salmau yn testunau mor addas ar gyfer ein myfyrdod ac ar gyfer ein haddoliad fel unigolion ac fel eglwys. Dysgwn trwy y salmau, nid oes angen i ni gelu dim oddi wrth Dduw, boed hynny ein mawl neu ein dig, ein llawenydd neu ein hamheuaeth. Wedi'r cyfan, y mae eraill wedi teithio'r un ffordd â ninnau. Mae eraill wedi mynd i'r afael â brwydrau mawr cuddiedig bywyd, y berthynas hon holl bwysig honno rhwng y credadun a'i Dduw. Ac efallai y bydde'r adnod o dan sylw heno yn adnod a fydd yn fan addas i ni ddechrau ar ein taith trwy'r salmau. Mae'n rhaid i mi gyfaddef, dyma'r adnod a neidiodd allan o'r salm hon pan ddarllenes i wrth i mi baratoi ar gyfer y Sul, a'r adnod yw hon. Pallodd fy nghnawd am calon, ond nerth fy nghalon am rhan yw Duw yn dragywydd. Daw'r adnod hon tua ddiwedd y drydydd salm ar ddeg ar drigain. Awdur y salm hon yw Asaph, un o arweinyddion addoliad y deml yn ôl traddodiad, ac mae ganddo 12 salm i gyd yn y Sallwyr. Mae nifer wedi dweud yma salm odidocaf Asaph, oherwydd mae'n salm sy'n codi'r llen ar deimladau ac emosiynau'r salmydd yn ei argyfwng meddwl. Y salmydd yn agor ei galon ac yn arllwys ei amheuon allan i Dduw. A'r salmydd yn methu â deg chysoni, llywodraeth Duw ar y byd, a ffeithiau dyrys bywyd. Pam y daw dioddefaint ar y duwiol? A oes unrhyw werth mewn byw'n dduwiol pan fod anffawd, digwydd a damwain yn syrthio ar y duwiol a'r annuwiol yn yr un mesur? Mae'r cwestiynau hyn wrth gwrs yn dod ar ein draws ni i gyd o bryd i'w gilydd, enwedig pan geisiwn ateb y cwestiwn pam yn wyneb digwyddiad sydd wedi ein hysgwyd i'n sylfeini, sydd wedi newid ein bywydau, sydd wedi ein gadael ni yn teimlo ar goll yng nghanol gwacter ystyr mawr. A Duw, Duw ei hun, yn teimlo'n bell, bell oddi wrthym. A bod yr holl sôn am Dduw cariadlon a maddeugar yn teimlo fel rhyw hen chwedl greulon sy'n brifo ac yn trywanu ein henaid fel cleddyf llym. Dyma'r teimladau oedd y salmydd yn ymgodymu â nhw yn y salm hon. Ydy, mae'n salm duchan, salm gŵyn. Y salmydd yn gweld llwyddiant yr annuwiol sy'n mynd ar ei hynt yn ddibryder ac yn ddihid, heb unrhyw anffawd yn syrthio arnynt, ac eto duwiol y diniwed, y rhai sydd wedi glynu'n dynn wrth Dduw, sydd wedi ymlwybro ar hyd y llwybr cul, sydd wedi dal gafael yn ffydd a gobaith hyd yn oed yn wyneb pob math o wawd ac amharch sy'n dioddef. Nid yw'r profiad dirdynnol hyn yn unigryw i'r salmydd. Mae'n profiad sy'n dod ar draws bawb sy'n cymryd ei berthynas â Duw o ddifrif, pan ddaw aflwydd, anffawd a dioddefaint i'w rhan. Ac os yr ydym ninnau hefyd wedi teithio ar hyd y llwybr dyrys hwn, yna yr ydym mewn cwmni da. Yn ein darlleniad cyntaf o lyfr Job, fe glywsom ni am Job yn ceisio deall ei berthynas â Duw, ac yntau wedi colli popeth, popeth oedd yn annwyl iddo, popeth oedd yn werthfawr yn ei olwg, gan gynnwys ei iechyd ei hun. Roedd Job mewn tipyn o stad. Doedd neb yn gallu ei gysuro, doedd neb yn gallu dadwneud ei aflwydd, a doedd neb yn gallu ateb ei gwestiwn syml gonest. Pam? Pam fi? Beth dwi wedi wneud i ddioddef yn enbyd y fath aflwydd? Mae'r cwestiwn pam, pam fi, neu pam ni, yn cwestiwn sydd yn hollol naturiol i ni ofyn. Ond mae'n gwestiwn nad oes ateb iddo yn fynych iawn. Ac mae'n gwestiwn sy'n gallu ein llyncu gan, di, gan y duwch duaf. Oherwydd pan ofynnwn y cwestiwn, yn amlach na pheidio, distawrwydd llethol sy'n ein hateb. Ac yn llyfr Job, fe welwn ni Job yn brwydro â'r cwestiwn pam, nes yn y diwedd y mae'n dod i sylweddoli mai ofer yw'r cwestiwn. A'r unig beth y gallai wneud oedd dal gafel yn ei ffydd a gadael popeth yn nwylo Duw. Ar ôl y cwestiynu, ar ôl y rhesymu, ar ôl y distawrwydd llethol ac ar ôl i'r rhesymu methu, beth sydd, neu pwy sydd, ond Duw, a'i berthynas â Job. Y Duw ni adawodd Job, er mor chwerw aeth Job tuag ato. A dyma ni ar ddiwedd y salm hon, yn dod i ddatganiad mawr y salmydd ar ôl ei ymresymu yn union fel Job, fe ddywedodd, Pallodd fy nghnawd a'm calon, ond nerth fy nghalon a'm rhan yw Duw yn dragywydd. Pan mae'n holl egni corfforol, meddyliol ac ysbrydol wedi ei disbyddu, y cnawd a'r galon wedi pallu, does gennym ddim byd ar ôl. A ystyriwn sut allwn ni wynebu diwrnod arall. Yna beth sydd ar ôl ond syrthio nôl ar Dduw, a llochesu ynddo ef. Oherwydd ef yw ein nerth a'n rhan, ef sy'n ein cynnal a'n cadw, ac yn cwyd ni i'r lan. Pan ddaeth y gwirionedd hwn yn amlwg i'r salmydd, fe ailanwyd gobaith a ffydd yng ngwewyr ei amheuaeth. Daeth gryfder iddo o'i ddatganiad, y cryfder yn y Duw sy'n gallu dal y pwysau i gyd, y Duw a welwn ni yn Iesu Grist, sy'n troi dioddefaint ar groes yn oleuni gwawr bore'r trydydd dydd. Pan mae'r cnawd a'r galon yn pallu, a ninnau yng ngwewyr amheuaeth. Yno, yno yn ei ganol, yng nghanol y distawrwydd llethol, y mae Duw yn ein dal, yng nghryfder a thynerwch cledr ei law. Amen. Arglwydd ein bywyd, Duw ein iachawdwriaeth, seren ein nos a gobaith y ddyniolaeth, clyw ef i'r eglwys, am llwyr waredigaeth, Dduw holl alluog. Gwel gylch dy arch y môr, a'i donnau'n rhuo. Gwel y gelynion, a'i banerau'n chwifio. Pan fyddoi saethau llymion yn gwibio, gwared o Arglwydd. Io'r cymorth ni pan ball o holl arfogaeth, Io'r cymorth rhag i'r drwg a goruchafiaeth, Io'r cadw d'eglwys, byth rhag bob brydnwriaeth, Io'r dyrod dangnefedd. Rhoi ni Arglwydd, nerth i drechu'r gelyn, rhod y wirionedd, a dychwela'r cyndyn, Io'n dangnefedd, yma nawr ac wedyn hef yn dy nefoedd. Gweddïwn am fendith Duw. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwo eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.